Namai du Hera ka'nggiabe ziegene, anui hangge peting yibe, ringting yibe, pekeu karchibe, chitkeu, railangbe ’ntak mai ngau lu ze, railangbe Hera du ketabe, mesuibe ’ndu gai lamui lei. Zai namai anui ne nguaki ’nsam wang dai rabe sambam zene, anui namai â ne, sermon kat aseu mak ze, sermon kat hangge tew ai da, kane anui Rom gu leisi ge tatgut ra sang gu lei. Rom leisi aize peruak 16 bambe ge, pelâng seruk hang ’nzia lu ze, anui ne ka Delhi ge ketei lamui, chigum ze namai railangbe gu peruak kat nai kena gene anui pi wang sam mai ra de lei. Chipau peruak kat nai kena ge, anui hangge Hera ne ketei gaibe, Paulbe ne raw gaibe sambam ze, anui railangbe pi rabe zene, hemui, zai ringbam ka'nnangbe kaseube lam ge anui pi u lei. Chize hemui ze anui ’nteumena dage hemui bam di de lei kaseube gu pelam ze ’ndaigum sing bam di mei, ’ndaigum ze hemui ze anui dage lung la leu mei, anui hemuime chang ze hemui tew bam ze ’ndaigum riâ tew la leu mei kaseube ze anui pi ai ke lei. Chipau du ze anui ne namai anui dage problem pat bambe, problem kahedaube aseu ze du ku lei. Chine kedeiperei heziemmena lungwangbe gene seu ze namai riâ changbe ge peleine rehei leine lungwang dibe ruage, problem leine ruage dilangbe, problem ze ziekane tewdau lakbe ra mei, pethâu siabe ra mei, wangchang lakbe seu ra mei. Chimaka, aimena ne chi seu ze bam ge, sairamme kune problem seube ge chi seube kat bamme ziegene keduibe hang tew ze problem ne ku tei da. Problem dilangbe heziemmena ne perunne ne tew ’ngga chi lakbe, perunne ne teleu ’ndiau chi lakbe problem zane hemui gu problem de lei. Hemui ze pekarunne, hemui gene pekarunne pechu ’nripat chi lak. Pekarunne pechu chize teiduak tat chi lak. Pelung wangchang ai rabe hang kakethai dega, ziemmena hangkat hangkat ne pelung wangchang ai ze, I kemau ga de lei, I ’ntia de lei, ’nchi de lei, be hangge kethai tat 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 dega Hera sie du pezat dai kie ge mei kethai pat ti da, Hera sie pezat dai kie ge mei tew ze lung di da. Chi tew bam leu se du chigene helung wangchang ai bai ga lei. Kagene, kethai wang, kethai wang, kethai wang dege, Hera sam leisi, Bible aigene anui pei wang aibe luage, anui dage, milung wangchang sing gaibe, kelunbe, benai tew ’nchi gaibe, benai tew ’nzei gaibe, aize anui hangge pei ai beibe ziegene, Hera dage milung wangchang sing gaibe ze Bible gene ngau lei. Nang Christian tewbeibe ziegene ngau sua ra mak lei kane Bible kia lu chi lu ze, Hera ne nang hang daikau tew ai mei kacheube chi aibe gene, anui milung wangchang aibe ze ngau gu lei. Chi hemui gu problem gene anui du lupat kai ra, hemui gu rezie gene anui du ’nripat kai ra, hemui gu kesiabe mi kehingbe gene anui du lupat kai rabe ze, anui mâ du tewchi la lei. Kane petun mak ze kechaibe kahereube mi kehingbe hedau ai te ra runne bambe ziegene, ziemmena leine ne hemui ge bam bam di na, hemui lui lung bam di na, chaikeube mai ge, daikau ge, hemui gu perachi ze ngau de lei, hebe za chikam bam bei dadege, ’ndaige, I amau amie ga ze I ’ntia de lei ze lung ai ra lau kacheube ze kakethai lei. Chibe ziegene namai Rom peruak kat nai kena ge, Paul ne anui hangge ketei gaibe, rang gaibe sam ze anui aize chi ra, anui kecheîne pie ’nsam mai ke lei. Rom leisi aize Paulbe ne pa Spain tat ra hangge ning ze chat ze bambe ting ge, Rom kedei ge herakiangna Jews menai, Jewsme gu background gene wangbe nai, Gentileme gu background gene wangbe, lamna wang herua lu ze Christian bau kat tew dege, anui a Jewsme bau lei, anui a Gentile, nangnui a Gentileme bau lei ze, penui ru gene du pelâng kena kaicham pat daibe gu problem lei ze penui dage bam de lei. Chine chize tew ’nchi gai ra, tew ’ndiau gai ra, ketei ’nzei gai ra kacheube ze Paulbe ne, pe gu raw aibe gu pelam kat tew ze raw ai lei. Chirun mak ze, chipau ting ge, Paulbe ne tâtewbe ting ge, kedeiperei leine ge Rom kedei, Rom gu namdi aize, mâ leine gu centre riâ ze, kechî kengaube leine, kedi ketime leine, mâ kechî kechatme leine, Rom ge wang herua lu ze bambe ting bei dege, chige herasam ka'nzeibe pau gap kai de na, ketei ’nzei gap kai de na, kedeiperei lui ze mâ kechîme ram ne peram peram ge pungtat ze, ’nzi du de lei be chize, Rom ge pa ka'nzeibe sam kibe aize herasam ze kai ra de lei kacheube ze Tingwang gu herui ne pechu ’mpau aibe ze, pa aipau Rom leisi ze raw aibe kau lei. Chine, anui peruak kat gu pe pî bang dimchube ramme anui pie mak ze ’ngka tak hang gu da. Chige, pedum 18 gene 20 ge Rom leisi keraibe perok kat gu pedum 18 gene 20 ge anui piu a zene, anui ge hemui gu kapelingbe luilung benai Hera lungpum chize la de lei kacheube ze anui hangge ngau lei. Kahemuibe hangge Hera lungpum la de lei kacheube ze anui ngau lei. Kahemuibe tesie tat makbe kacheube zane Hera du kanggibe kau. Zai ’nzei makbe kacheu, ’nzei makbe telung kacheu bane miramme zu kanggibe kau. Zai samram ka'nzeibe gabe kau. Zai kechuabe, zai lungsang tew makbe, heziemmena dage bambe kacheu lei. Chipau ramme ze heziemmena dage bambe ze, Hera lungpum ngau rabe ’mpui runne anui lung la lei de lei kacheube ze, perok kat gu pedum 18 gene 20 ge anui du ketei lei. Kedeiperei ge Hera ne ’ndam maibe pe ba chiam dai kie mei bambe leine ze pie kam mai dezaine, anui Hera ne ’ndam gai de lei kacheube ze anui chî lu bui de lei cheube ze, aige claim tew lei Hera sam ne. Chine perok, sorry, pedum 20 gu nâlangbe ’nchui ge, chize ngau kam lu hekeu hegi hekau ’nrui ne pe ba chiam leine ngau kam lu ze Hera la lei, Hera ne teleu ai de leibe ’nnum mai chî lak ze bambe kau. Chime du â ne, they have no excuse for not knowing God. Hera du chî ai makbe gu kelunbe zane ga de lei, penui du lun ai chi lak ke lei kacheube ze, pedum 20 ge nâlangbe chui ge chize raw hekap gai lei. Chine anui Hera la leibe chî lei, kane chî makbe zai gum ze lungtat tibe ze chî makbe nai kat de lei. Chize lun chi lak lei kacheube ze Hera sam gene aige rang ai de lei. Chize kahemuime ne la leibe chika lu du chî mak gum lungbe ze hemui tewbe ne, hemui ne duibe ringting gene chize lungpat lei. Chigum ze lun chi lak lei, zai Hera lungpum zane kakesangbe ngau de lei ze Rom perok 6 gu pedum 23 gene du rang hang pie hang zene anui hedau gu da, zai chige du raw ai de lei. For the wages of sin is death. Hemui hi gene kechaibe lei, ze de lei. Heuna, hemui du zan dagum tak tew anui puakak ra se, hemui du zan dagum tak tew anui lung ra se. Kacheube ze anui chi ra. Zai hemui ze ndaigum singbe du ze hemui ze ku lau. Ndaigumbe telung lungbe kau, ndaigumbe ringting ge lungbe kau, ndaigumbe zai sui ze lungbe kau du ze hemui ku lau. Zai chipau du ze anui ndaigum tak tew ze kahedaube luage anui puakak ze lung ra lau kacheube lei ze anui ning keting ai ra hangge Paul ne anui du aige rangkia lei. Tattibe pattibe ramme ’ndagene pi lu ze rangkia lei. Chine hemui aize anui deuzie ze, hemui da, hemui da, aseu mak ze, ning chukduk kai ra hangge nang lei. Zai chize ning chuk kai ra kanangbe lam zane, hemui ane Hera zu kanggibe kau de lei. Zai chize a karune a gu personal error, a karune i mak ge tew mau ai tabe mak ze, chi kahemuibe gu luilung zane Hera zu kanggi de lei, Hera du hereitew de lei kacheube ze anui ning chuk kai ze chi mi ai ke lei kacheube ze Paulme ne anui du namai kecheu ge lei. Mi kenei ka'nzeibe ge samtip lu ze, kedeiperei lungbe ziegene, nang a Baptist tew de na heu lei, nang Presbyterian tew na heu lei, nang Catholic tew na heu lei ze, ki keu keu ki hang hang ze, nang gu ’nzei lei, a gu ’ngkui lei, a gu ’nzei lei, nang gu ’ngkui lei ze, pat pat geu geu bambe. Zai namai missionary, evangelistme ramme ne anui Zeme gu context ge tew ze, a kat kiangname ne, kat kiangname kû pat dai, kû gut dai, kat kiangname pak kai dai, kat tat kai dai kaseu bam ba. Heka kaibe bung kena kechum dung a lu ze, heka kechibe hezai gene tuiwang ta di ze, chibe bung ge bambe karamme du ze, katme lupat kai, katme lupat kai, hedai dai, katme kai dai seube gum kau lei. Aseu di daga Christian hekapui ze peran ga keu ze ngguai keu dibe gum ze, anui Christian tewbe ringting ze, ’ndaige ka'nzeibe lami ze, sap lu, nggui lu, chî lu, nnum lu, ntip kai rabe ke lei, helui hiak ze pe zie siarak keu di tau de lei. Chipau gu luilung tak tewbe ze anui, chipau du ze anui sap da ngam ra, chipau du ze anui nggi ngam ra, chigumbe pat pat ge ge pe telung tak, pat pat ge ge pe lungsui ze anui tew mak kai ra lei. Chitew bam tana anui gu Christian tewbe ringting ze ntip mak ke lei, helui de lei, kau lu bui de lei, chai ra ka la lei, pe zie sia de lei kacheube ze anui chi lu bui lei. Chine chipau ze siabe du ze i lei ze sai duibe, zai kesiabe ramme pethâu makbe ram ze ai de lei ze namai kedeiperei sie ne ni zu kethei bambe ramme lei ze anui Hera hangge ’nzei mei ngkui mei kacheube ze chie mi lu ze anui kethai ze tatgun chu ra na lei. Chine mirunne I ’nzei lei, seube lungsui pung su lau ze, peruak kena gu pedum kat gene anui ngau lei. I a ’nzei lei. Pa a gum lung lei, pa ’nchui mak lei, pa tewzie tew lei, pa chigum lung lei, seube miramme du na kuai ki peri. Kane perunne, mirunne, michuane, pie ma. Pie sing, pie wang dai dega, miram zu ki bambe leine ze, pa du tew la lei, i du tew la lei, seu lei. Chize, dau lak lei, haimena, anui pau, anui paî Adam, Eve dagene piakeu ze, kahemuibe luilung anui dage ’ntikeu di de lei. Chine Hera gu ngau ’nggia gaibe kehungbe ze anui haimena nang kam lei. I a ’nchi sua ma, Jewsme du i a ’nchime keu ma, Gentileme du i a tenetme keu sua mak lei. Haimena Hera kehungbe ka'nggiabe ze nang kam lei. Hera kehungbe nai ka'nggiabe luai mak tina, tewka'nringbe ringbam ze anui hangge wangchi lak de lei kaseube ze anui chi ai mi ke lei. Mi ne luneibe, meipum ka'nchibe, ka'nningbe, luneibe, tew ai rabe suane, Hera zu heguâ hengeu tew ze, Hera hangge ringting pehî peipat kaibe, mi ringting katpat kaibe, mi ringting sappat kaibe, ’nzapat kaibe kaseube ze, Hera ne anui du lunei lei kaseube, namai anui gu Rom peruak kat nai kena gu samgam gene anui du ketei ge lei. Pedum kai kat ge, Hera zu penui chî lei. They knew God, but they won't worship him as God or even give thanks. Hera du penui chî lei, kane Hera du ze, Hera de lei, be riage penui ketobe, kelumbe, hengeutewbe ga, ketobe du peibe ga lei. Kane penui lungsui ge mâ kemakbe kemiebe lungsui ramme ningpat lu ze, Hera aigum ra ning ai lei, Hera aigum leu lei, Hera aigum lei ze pezat, pezat, pezat ningpat ze, kethai ze pe karne pechu tew teguang bi, teguang bi, teguang bi, teguang bi dega, pa mâ ning ze ka'nzeibe kat tu ga ze, muiting teguak tuk kai ta di de lei, ze lei. Chize, Hera du chî kane Hera du pelung kakesangme ne kelum ai chi lak be. Chize ’nde kung gene pat lau bi ze chize kahemuibe. Hemui ze mi dage bam lu ze hemui ne mechu tei ’nrak tibe ziegene. Chipau ze de lei, namai anui problem. Anui face tibe, anui karunne tew ’ndiau ngam lakbe problem mai ze. Pedum kai kena hangkeu dai zene, kaningching kau lei ze pe karunne pechu ning ai lu ze bam, kane pa ze mi kakesangbe kau chang la leu lei. Chi du hemui ne mechu tei ’nrak ne lei. ’Ngkai kechum hangkeu dai ne, Hera keringbe Rapeu du kelum ze tuâ rabe kelei, pa ne pe ba chiam ne ’ndam lube Hera luitewbe du kelum. Hera luitewbe du kelum seu zene, anui Hera luitewbe ze, Hera luitewbe mâ pui lui lui tew lu kakelum ba hang runne, Hera ning makme ne, mâ luitew lu ze, ziemmena lui pe ba, medai mengeu teleu lu ze kakelumbe du runne anui Hera luitewbe ning ai de lei. Kane, nang ne kesiabe kemakbe pethâu mak lei, Hera sam ne ’nzei mak leibe, chika lu ze, chige gu kai lu ze, chige nang nim tew di ze, chi tew mak na nang lung wangchang mak ze, zai hezau sak kai mak na nang lung wangchang mak ze, deuzie tewbe ge nang lung tat kai lu ze, nang lung chi tew mak ta na nang lung wangchang mak ze, nang dage nang zie reu ai chi lak ze bambe, chi de gu bam dibe kau, chi ze du nang chipau du kakelumbe riâ kau de lei. Chine chigumbe gu nang gu addiction, nang gu tat ’nchuk kai dibe chigene pat mak ze, Hera du kelum rabe kelei chige nang lung kai di de lei. Chigumbe ramme leine ze, hemui ne nang chu achu tei ’nrak peibe ziegene lei. Chize hemui ne heguangtewbe gu problem de lei seube ze Rom peruak kat kena ge namai gu anui gu lesson ge Paul ne rangchi de lei. Pedum kai medai ge ’ngkeu dai zene, dadege Hera ne penui du ’mphat kai ge kai bei lei. Pei a penui ne kaning kaningbe, kahemuibe, mi kangngambe tak ramme ze pei tew pie ne lau. Penui reige samram gu de lei ze Hera ne ’mphat kai bei de lei. Dadege pedum kai mengeu ge ’ngkeu dai zene, Hera ka'nzeibe du ze trafficking. Mi ne ’ndam kedat kai lu ze, mi lungbe telung tak hangge Hera ka'nzeibe du ze keriak ’nzei ra hang. ’Ngkui si kang keriak ’ngkui dibe si ka lu du, mi telung tak ge tew ’nzei ra hangge Hera du ze keriak ’nrui kelui ze lung ze. Hera du kelum rabe kelei, ’ndamaibe Rapeu du kelum rabe kelei, pe ba chiam ramme du kelum la leu de lei. ’Ngkai seruk keu dai ne, dege ga Hera ne penui ne kaningbe, penui ningbe tew lube reige peize, Hera ne pelumpum pei ra hangge, pei a tew pie ne lau ze ’mphat kai bei de lei. So God permit people to experience the full weight of their choices. Pa ning kedak lube peirei, perezerit ’ndai kei mei seube peichi ra hangge Hera ne ’mphat kai bei de lei. Dadege sexual relation. Hera ne penâu penapeu tew ze lung ze, kat-kat lamsie chi ze lung ra hang teleu ai beibe, Hera ne kaningbe, ’mpuimi ’mpeumi gu pelângchambe, ’mpuimi ’mpeumi kakge kechambe ramme ze Hera ne teleu beibe ze penui gualui ta ze. 27, 29 gene ’mpuimi ne ’mpuimi du, ’mpeumi ne ’mpeumi du seu ze kesiabe ramme ze milung tene tepbe ne dui lu ze lung la leu de lei. Chipau ziegene, ziemmena lungsui ge ze, Hera ga lei. Hera la leibe chika leu se du pe lungsui ge Hera ga lei, heube lungsui ningpat chang ze, herui ge mikcheu tittime chang ze, herui ge kemieme chang ze, penui runne penui zu ’mpui zu mau tat kam di de lei. Chize hemui ne heguangtewbe ringting ge, chize pat la de lei. Chi hemui ne heguangtewbe ringting chi pat bam ramme ze, namai, anui tewka'nringbe salvation ringbam ngau makme hangge problem chang ze, chipau ze problem dilangbe chang la leu de lei. Penui runne ningching lei ning lei, kane mie lei, Hera luitewbe du kellum lei, chize kellum lu se du penui lungwangchangbe ga lei. Penui dage kedeiperei lungbe sie ge lungkantobe ga da, zai lungbe sie ge penui lungto chu mak ze, kedeiperei kellungbe sie, mipau ’mpaime ne kellungbe sie, ibe ramme lei ga da, hemimeube, deichatbe, zai kat-kat chu ki ze tiakbe, zai hekunrachibe, hekuâpheu makbe, ’mpui'mpeu du hungchi makbe, ka'nggiabe gabe, pelane ze pat ti de lei seube ze pedum 29 gene 31 ge anui hangge ngau lei. Dadege 32 ge ’ngkeu dai dege, Hera chipau leine ze kechaibe ne hedau ra hangge buisingbe kau lei be chize penui lung tew'nchi lu ze, penui Hera dagene tatcham tat lu ze, chi kemakpat tewbe ge ze, penui tewbe run mak ge meramme du changbe tew ra hangge kechung ze lung di de lei seube ze, anui Rom peruak 1 gene, hemui gu problem ge lungbe, hemui problem gene duakpat mak ze lungbe dui kang chigumbe gu problem ge, chigumbe ringting ge lung la lei seube ze anui ngau lei. Hena, namai nang dage du, a dage du sua mak ze, chigumbe gu character, chigumbe gu luilung tak ge namai anui lung, anai lung la leu sa, anai lei ze, hemui ne heguangtewbe ze anai ringting ze kebuak sak ze, Hera hangge ’nzei lak ze, anai runne du anai lung wangchang ai lak ze lung la de leu seube ze anai chî mie ke lei. Pedum peruak 2 gu ge ’ngkeu dai gene 1 gene 3 ge, chige rabe ze, pa tew makpeu runne meramme du â ki, tiak, ’ngiam, ketei, kane pie kesing wang dai ga pa du tew ra lei. Chize mika runne michua lun lu meram du lun makbe. Chize du hemui ne heguangtewbe gu ringting zai rei lei. Chize du daulak lei, chize nang problem ge bambe de lei, seube ze namai Paul ne anui du rangchi gai lei. Zai Hera gu ka'nzeibe samrambe zane, ’nrai ’nrie tew mak lei seube, peruak 2 gu pedum 5 gene 11 ge, chige rang lei. Anai ne tewbe lei siak ze, ’nrai ’nrie tew mak ze, pe kiangna tew mak ze, kehung ka'nrie tew mak ze, pa samram gu lei seube ra gai lei. Chidaze, azang du anui ne kedeiperei sie ge ning ai ze bam sung, Hera suagane chize mâ kechambe ga lei, samram gu lei. Pedum 12 gene 16 ge keu dai zene, nang ne Jewsme be leu du, nang ne Gentileme be leu du, Hera suage Hera du keneibe sie ge wangbe luage, nang Jewsme daze nang hingdie chibeibe ziegene, nang ringsua rabe mekeu Hera suage ’nzei sua dibe du ga lei. Kane nang hangge Jewsme hangge hingdie pei daze, nang ane hingdie chai sui ze, lung ra hang nang chu ketei di ze, nang hingdie pung mak ne hingdie pung mak gu, nang gu punishment, nang chu deisabe, pe zie hi ngau gu lei. Zai Gentileme anui lei ze, mi ma ning ge ka'nzeibe, ka'ngkuibe, ki kesia ningchî lube ze, Hera ne pei gaibe gu ningching bambe ziegene, chipau zene anai du samram gu lei. Aseuna Jewsme nai Gentileme kakge anui hingdie ne Jewsme du samram, hingdie pei lube gua lui makbe gene samrambe gum ze, hingdie ane anui ring ra hang zene pei mak lei seube du anui chie ke lei. Hingdie zane kemaube ’nchui chi ra, pethâu makbe ’nchui chi ra hang zene hingdie peibe kau lei. Hingdie teibe zene ring ra mak lei, kane ring rabe ’mpui chi lume dui kang ne hingdie tei kami lei seube ze anui namai chî mi ra de lei. Chine namai kedeiperei anui lungbe ting ge religious identity, azang kiangna, azang kiangna, azang kiangna tewbe ziegene anui ring gu lei seube ze, Rome kedei ge, Rome namdi ge, Jewsme gu Christianme bau nai, Gentile bia ne wangbe Christian bau ze, hingdie tewbe ziegene ring gu lei seube Jewsme dui hangsangme ’nnum ze, zai, Gentileme dui du ze, kekat kakge, chî wangchang lak ze, ngua yi mak ze bambe ziegene, aize Paul ne namai rangchi chak kai de lei. Chigum ze namai anui Christian gu, henai ting Christian ringting zai herakiangna anui ringting ge, daigum ze anui chipau medui gum ze, ning mau ai mak ra, ning mei ai mak ra, tat teguak ai mak ra hangge, anui du lei ze namai Paul ne anui du awareness, ka'ntingbe sam ze rangtuâ de lei. Hera sam Bible aize, chi, kiak kam lu dei bam du bui, kia ndai kie lu dei bam du bui, raukeu ndai kie lu de lei bam lu bui lei. Kane, Hera sam luigum ze lung mak ti na pe gi ga lei. Miramme zu anai samram ze, ketei ze bam lu bui lei. Kane, anai lei ze chipau gu kemau ge tew bam di zai ne, chige du mâ du kakelibe kegiebe ga rei lei. Zai, Hera sam, Hera sie gu ka'nzeibe chikam lu, Hera sie gene tew rabe leine tew kam lu bamme lei su du, lungsang gene Hera sam ’nnum lu gualui lube ga di na chi du ’nzei chi la rei lei. Zai, chipau tewbe leine ne, kemakbe tewbe leine ne, Hera ji tew ka'ncheibe, Hera ngeu tew ka'ncheibe. Bringing shame on God's name seu lei. Mi telung kesiabe, ka'nzeibe tewchi lakbe, mi mui nai mi tâtew ’nsam chi lakbe, Hera sam kia lu chî lu ze gualui chi lakbe gene, Hera ngeu tew ka'ncheibe pungwang di de lei ze, peruak 2 gu pedum 24 ge raw ai lei. Chigum ze, ka'nzeibe pelingsing gene rum kakethenme dui kang, hegei rum lume dui kang sui ramme, rum kakethenme dui kang peruak 2 gu pedum 25 gene 29 ge anui du rang aibe ze, helame ngaube sie ge tew bambe leine ne, mâ du kegiebe ga lei. Hekuâpheube teri mak ti na. Hekuâpheube gene, chize tew la leu di na, kegiebe la de lei. Hena Bible ge rang aibe anui ’ngking lu kia lu pheu di na, chige ka'nzeibe, pengêudibe, Hera hangge wangchangbe la de lei seube ze anui chi lei. Chine, kapelingbe Jewsme, hingdie lu lume dui kang, kaseume dui kang ane, herui ne ngua lu ze, hingdie ze, ka'nzei ka'ngkui chî lu ze, tesie tat ze lung mi ze lung dibe kau. Chipau du ze rang lei. Kapelingbe Jewsme seube hingdie chî lu ze meram du ki pera bamme kau. Hingdie chî lu ze Hera du ’nnumai makbe kau. Bible chî lu ze ’nnumai makbe kau. Teilung ai makbe kau. Lung ai makbe kau ane. Chize kapelingbe Jewsme mak lei, kapelingbe Christianme mak lei kaseube ze namai anui hangge ketei gai de lei. Chine, pelingsing gene rum keten lume, pelingsing gene tew ’nchi lume dui kang ze chau du rang lau, ’ndaigumbe du rang lau kaseube ze, circumcised of the heart. Pelung rum keten lube kau du ze namai ane, pelingsing gene rum keten lube tew ’nchi lube kau. Pelung ze Hera hangge kaipat cham di kau, Hera hangge lupat kai di kau. Pe sie tezai, heraki tat de lei ze tat, zai communion tew de lei ze tew, kereu kat pei de lei ze pei, offering pei de lei ze pei, chipau mak ze, pelingsing gene peringting pelung aize, Hera hangge kaipat cham mai lu ze, Hera ne kaningbe ’ndaikau mei seube ze, chat ze lung ze, ’nting tei ze lung dibe kau. Chipau gu ringting lung dibe kau du ze, kapelingbe gene rum keten lume, kapelingbe gene tew keten lume, tew ’nchi lume, seu ze ku lei. Aizane, herui sie ge tew karechibe, chipau du ze Jisu ne John peruak 3 gu pedum 3 gene 6 ge rang aibe ze, lungkeu rechibe ku lei. Chi lungkeu rechibe ze, anai ne, hemei pum si ne, I lungkeu rechi de lei ze, lungkeu rechi gap aseube kau mak lei, kane, herui ge supernatural transformation. Herui ge mi ne heziemmena ne ningchang chi lakbe, ’nnum mai ze peigu kaibe gene, tew kakelibe, wangbe ringting chu rang lei. Chigum ze, milung rum keten lube kacheube, pelung kakeli, helung heli dibe kau. ’Nchichak ze, alia gene aliame, ’nreipe ’nchichak dibe kau. Aseu lu ze, Hera hangge pei ’nchichak kai dibe kau. Chipau du ze, rum kaketenbe, kapelingbe ku lei. Chipau ze ga di na, kenu rangbe, hemui gu problem leine ze, hemui gu luilung tak, hemui ne heguang tewbe gu luilung tak leine gene anai duakpat la ze bam de. Chi duakpat ra hang kanangbe zene, kapelingbe, rum kaketenbe, Hera ning tew ra hangge, peikam gaibe ringting, ’nnum ze heliwang aibe, Hera sam aize, chî lube runne mak ze, teilungbe, Hera sam luigum ze lung aibe, kacheube ze, kanang de lei. Hera sam ge rang aibe ai du ze, pung ze hekuâpheube, chize, kanang de lei. Aseu mak tana, hemui ne heguang tewbe kangge bam bam ze, anai du tei ’nriak, tei keriak, tei keriak ze, anai lei ze, chi kebang tew bam gu de lei. Chine namai, anui gu lesson ge i ne rang ai neibe zene, anui mi karunne, milung du ning ai ke lei. ’Ndaichui ge, I kedi tew ze, helia ze, zai ’anzei kui ze, zai a karunne chu pi mak ze meram zu ki ze, I du tew kane tew makpeu tew lu meram zu ki bam ze, meram du tiak ze ngiam ze bambe, ’ndaidai chui ge I wangchang lak penchui la mei, ’ndaidai chui ge hemui ne chu heguang tew lu tei ’nrak la mei, a ba ’ndaikau tew la mei, a pî ’ndaige tat la mei, a mui ’ndaikau sa la mei, a peî ’ndaikau ning la mei, a lung ge ’ndaikau pat la mei kacheube leine ze, mi ka runne kathai hang ke lei. Kathai ze, raupat, raupat, raupat lube ze, ’ndaiki nang raupat lu mei, Raupatbe, ndai ki nang ning pat lu mei, ning pat lube leine ze, Hera suage kangngambe tew mak ze pungwang kam mai lau. Pa lune ra hang kau lamui lei. Dezaine, hemui gu kebang, zai hemui gu problem, anui dage, tew ndia wang lak ze bambe leine ze, tew ndia lei. Tew ndia ai dibe mai da sa. Chau gu hangsangme ne chu, ndaigum tew ze raki tat nei ra lau, ndaigum tew ze kelum nei ra lau, du rang ai lau seu lei. Eu i rang gu lei chi du, kane. Anui Hera dage pei gu kam mai ze, anui phut ze pungwang lu ze, Hera dage tuai ze, Hera ne pung ai lau ze, anui pei gu kai di mai da ze. Anui Hera sam kia nei gu lei. Kelum mai rabe du kie phuipat gu lei. Raki du tat nei gu lei. Hera du tuâ nei gu lei. Hera lei du tew nei gu lei. Pelane ze wang di gu lei. Kane anui dage mâ ning maube ne, Hera dage kelum gap kai zene, a phut ze lak thuak tang du de lei, ncha rai tat tu de lei seu lei. Kane Hera dage pumchi kiebe luage, Hera dage ngai ra hang kiebe luage, Hera gau ngai lau, a phut lak tuâ lau seu rabe kelei ge. Hera gau nang kangngabe achu pei lau, pumchi pei lau seu ze anui kie de lei. Kau tew mei zane, Hera ne anui zu ngaibe ze, anui phut lak thuak tang mak lei. Kane anui phut pung hai ra, anui ranchi hang, another comforter. Nga gaibe herui ze anui dage peibe ze, pumchi bam lu ze chi pung ze tatngam ra hangge peibe kau lei. Chi tatngam lu ze dui lube mai â ne, anai pe gut chi ze, hingnam ze lei lu tau lu, aigum lungwang de lei seube, anai ringting gene experience tew lu ze bam ra hangge Hera ne pei lei. Chidaze, chi hemui gu problem gene namai anai dokpat lu ze, lungtemi ze, Hera ge mesui ze melung wangchang ze, kelum nei, kelum kam lang, Hera leu tew nei, Hera ki tat nei, nchâ ze, peipat kai nei ze, melung lum bup ringchim ze lung lei zane. Chipau hemui gu lung, luilung tak gene surrender tew lu ze, Hera sam aige rabe ze anai pung ai ra lei. Pheu ai ra lei, hekuâ pheu ai ra lei. Dezaine anai dage kansangbe mit, mit, mit ze wang di gu lei. Nnum gap kaibe luage nang chu keringbe petun makbe hangge mpui le kai de lei. Kane, ringting ge Hera luilung tak yibe lungchang ze, mâ kibe ramme, mi dage, nakat, nakat tew ze hedau ze, hingnam lu tau ze lungwang ra bane, nakat gene patbe kau mak lei. Mit, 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 mit ze, Hera chai suibe gene wangchang lei. Chidaze, Hera chai sui ze, anui Hera sam zai ze, hemui gu problem gene dokpat ra hangge, anui pikim, anui lungsap kai ze, Hera dage pei gu kai ke lei, seube rang lei. Seu lume, lu tei lume, nteumena reige pei Hera ne hingnam gai, zai tingtew kaibe peichang lau, wang daibe mai, dezaine anui Rom peruak 3 gene 5 gu ge anui pi wang dai gu lei. Haimena, kiakua ze, anui hegui kua ze kelum bam ke lei, seube rang lei.